Bueno, quiero contaros la leyenda de la Fuente de la Alcanacia, una de las muchas existentes en el pueblo de Zújar, al abrigo de este impresionante jabalco. A mí me la contó mi madre, que a la vez se la contó la suya y así sucesivamente. Cuenta la leyenda que en esta fuente llamada la Alcanacia estaba un día lavando una madre y una hija. Y al rato de estar haciendo esos menesteres, a la hija le entró sed y se dispuso a beber agua en la parte de arriba del nacimiento. La madre, viendo que se echaba la tarde y que no terminaban de lavar la ropa, se dispuso a premiar a la hija para que terminara con lo que ya estaba haciendo. ¿Y cuál fue su sorpresa cuando se la encontró arrodillada frente al nacimiento? Y tiraba de una hebra de lana que brillaba, era como dorada, y brillaba. La madre, que al ver la cantidad de lana que tenía junto a la hija, le dijo que ya, que terminara, que cortara aquello. Además, que qué era, le preguntó, y la hija le contestó que era una hebra que estaba flotando y que ella pensaba que, al ser tan preciosa, que le serviría para confeccionar su ajuar y incluso el de su hermana. Pero la madre, viendo que la noche se echaba encima, la volvió a apresurar para que terminara aquello y le ayudara para terminar la ropa que estaban lavando. Total, que la hija, haciéndole caso a la madre y viendo que verdaderamente se le hacía de noche, cortó la hebra. Y en esto, que para asombro de ella y de su madre, escuchó una voz que decía, al salir, que le decía, saliendo del agua: al cortar la hebra de lana, has cortado el hilo de mi vida, y con esta acción me condena a vivir 100 años más encantada debajo del agua. Así me lo contó mi madre, y a su vez la suya y la suya, y así os lo he contado yo. Y el que quiera creer, pues que crea.